O mein Herr, des Lucht, o gefangen durch d'Feier vun denger Léift, déi helle wechbrennt mat der Flam, déi um Bam vun dengem Erbarmen ugefaange gouf, o mein Herr, o Séil, duerch d'Feier, dat am Sinai vun denger Offenbarung entfacht ass, nach méi staark, méi gliddeg a mat méi enger grousser Flam brennen. Du bass wierklech deen, dee bestätegt, dee beisteet, de Gewaltegen, de Generéisen. Deen dee gehéiert Abdu'l-Bahá.